Аԥсны иҟоуп 50 нызқьҩык атәанчаҩцәа, урҭ рахьтә 48 нызқьҩык аԥара ҳакарта ала ироуеит. Атәанчаҩцәа аԥара ахьамырхәо абанкоматқәа ракәзар, Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы иҟоуп 100-цырак, урҭ рахьтә 40 Аҟәа ақалақь аҿы аус руеит. Ус шакәугьы, есымза атәанчаҩцәа аԥара анамырхуа агәаранқәа шьақәгылоит, аиҳаракгьы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп актәи амш азы. Атәанчаҩцәа ирҳәоит аԥара иахьыргәаҟуаз иаарласны ироурц шырҭаху, убри азы аԥшра шрықәшәо. Иахьатәи амш азы ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз аҵәахырҭатә банк аҟәшақәа рҿы атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәамызт. Урҭ ирыхәҭаз аԥара уадаҩрада рнапаҿы ирырҭон. Иҳазҭогьы аснабжение ҳзыҟазҵон, цашьа ианыҳәааит. Акарточкалоума ишыжәго? Акарточкала. Маншәалоума? Қо сбыгәышәааит, қо. Иахьа хәлаанӡа ҳамаҵ руеит, ҳамаҵ зуан, цашьа ианыҳәааит, мама. Атәанчаҩцәа ирԥыло ауадаҩрақәа ируакуп абанкомат ахархәашьа ахьырзымдыруа. Аԥара иануҭаху ианаузамымх, уи рыцҳароуп, рҳәон атәанчаҩцәа. Амхшьа ззымдыруагьы ҳрацәаҩуп, уанааиуагь есымша иҟаӡам, аԥара анҭам ыҟоуп. Уажәы иахьа иҟоуп иааџьоушьаратәы, ауаа рацәоуп. Иахьа ас имаҷны иаҳԥылеит, аха ауадаҩрақәа рацәоуп. Аҭыхрақәа мҩаԥаагонаҵ атәанчаҩцәа аԥара рыҭара шымҩаԥысуа, агәаранқәа ыҟоу иҟаму ибарц азы аҵәахырҭатә банк аҟәша даҭааит Амилаҭ банк аиҳабы Беслан Бараҭалиа. Иара иҳәеит, иахьазы атәанчаҩцәа ааины абанкомат аԥара ҭамкәа ишыҟамло, инҵәацыԥхьаӡа ишхадырҭәаауа. Абанк аусзуҩцәа ирҳәоит, аԥхьатәи амш азы ауаа рхыԥхьаӡара рацәазаргьы, аҩбатәи амш азы еиҳа ишмаҷу, ирыдҵаало зегьы рԥарақәа шрырҭо атәы. Иахьа икәаԥӡа иааиуеит, аба ишыжәбо еиԥш, иааиуеит, аԥара раҳҭоит, очередьгьы ҳамаӡам. Иҩнало зегьы аԥара ираҳҭоит. Ибзиоуп иахьа, егьырҭ аҭыԥқәа рҿы сыздырам, ҳа ҳҿы икәаԥӡа иааины аԥара ргоит, ишыжәбо еиԥш. Мызкы иалагӡан атәанчаҩцәа ирзоурыжьуеит 400 миллион мааҭ аԥара. Дара аԥхьатәи амшқәа рзы иамырхәоит 50-80 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Иахьатәи аамҭазы абанкоматқәа рганахьала ауадаҩрақәа ыҟам. Атәанчаҩцәа аҵәахырҭатә банк аҟәшақәа рҿы рхыԥхьаӡара зырацәоу аԥара аиура иахьахыццакуа ауп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.